Khrihfa u le nau hna, nan dam cio ko hna lo maw? Nan umnak le nan ṭuannak cio cungah Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh, tiah nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih damnak a kan pek, Bawipa nih ṭuan khawhnak a kan pek. Zingrawl le chungrawl le zanrawl he nifatin kan nunnak ah a thluachuahnak he lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian sinah lawmnak bia chim hna u sih law tuchan zongah kan zapi te i Pathian bia he kan zumnak tharchuah ṭhan hna u sih tiah kan sawm hna. Nifatin kan nunnak ah hin kan bawa cio hi kan zoh tikah pakhat le pakhat kan bawa hi a lo lai lo. Mi cheukhat cu nihin ah hin aumingnak a ngeimi tampi kan um lai i mi cheukhat cu nihin ah hin sungzatlak le khuaruahhar lungrethei vansang in a ummi zong kan um lai. Nihin ah hi Pathian nih thluachuah a kan pek i aumingnak a ngeimi inn ṭha lo ṭha le motor ṭha he khua a sami hna nih nihin ah hin Bawipa nih a kan pekmi a thluachuahnak vialte hi kan mithlam a kan cuanter ṭhan i Bawipa sinah hin lawmnak bia a chim khomi si hna u sih law kan ngeimi chawva le kan ngeimi inn ṭha le lo ṭha le motor nih hin kan thlarau a thitermi si loin Pathian a kan pekmi a thluachuahnak hi a sunparnak caah a hman khomi zumtu kan si nakhnga caah nihin ah hin pakhat cio tein kan biakmi kan Pathian kha kan mithlam a cuanter i a sinah khan lawmda bia chim hna u sih timi zong kha sawm ṭhan kan duh hna. Cu bantuk tein nihin ni chan ah hin sum zatlak a tawn i nihin ah hin vanchiatnak le nihin ah hin Kan nunnak ah a simpi lomi mi tampi kan um ve lai. Zawfana he piatana a phunphun te he nihin ah hin kar a hlanmi zong kan um ve lai i mati can zong ah khan ngaihchiatnak kan tonmi le zawfana kan tonmi le khuaruahhar lungretheih kan tonmi kan piatana khi kan thlarau a kan thahtu dingah siter loin thaizing ah ka caah Bawipa nih a ka chiahpiakmi ni thar a um i Pathian nih a kan pek dingmi thluachuahnak tampi hmai ah a ka chiahpiakmi a um ti Bawipa kha zo bu i Bawipa aa bochan thiam i nifatin kan nunnak le kan tawnmi piatana nih hin thinak lei ah a kan kalter lo i kanmah le kanmah thazan a derter lo in Bawipa hmaikar ah hin mah le mah thazan aa pe thiammi zumtu Khrihfa si hna u sih timi zong kha sawm ṭhan kan duh hna. Dawtmi Khrihfa u le nau hna, nihin ah hin kan biakmi kan Pathian hi ka Pa ti i ṭihnak ngei lo i diriam te le bochan ta tein au cang hna u sih. Nihin ah hin nanmah le keimah cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil kan in i nihin ah kan zumnak Pathian hmaikar ah kan phuan i Satan duhnak vialte ka kaltak ti i biakamnak kan tuah dih hnu in nihin ah Pathian hmaikar ah a thar in sermi kan si cang. Nihin ah hin kan biami Pathian nih ka pa tiin kan au tiah ka fanu ka fapa tiin a kan zoh. Nihin ah hin zohtu sertu Pathian ka ngei i nihin ah hin cawmtu Pathian ka ngei a ruan cu nihin ah hin Khrih a thihnak le a thawhṭhannak zum in Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil ka ing dih hnu in nihin ah hin Pathian innchungkhar ah a luhmi member a thar ka si cang timi kanmah le kanmah kan zumhnak te hi kan thing lungchung ah hin a thar tein tharchuah hna u sih law Bawipa a bochanmi si hna u sih. Dawmi Khrihfa u le nau hna zei he dah kan lo kan ti si ahcun Nihin ah hin dum ngeitu nih dum pakhat a ser i a dum chungah khan pampar kung tampi le thingthei tampi a cingmi he kan lo. Nihin ah hin nanmah le keimah cu a hmasa i Adam he aa pehtlaimi si ti loin a pahnihnak Adam Jesuh Khrih he aa pe i Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a dum chung i a kan cinmi pampar kung bantuk kan si. Pathian nih hi vawlei hi dawter hna seh, keimah hi sunparnak rak ka pe hna seh, ka hmaikar ah hin daw tein um hna seh tiin Bawipa nih a kan sersiammi kan si. Tikah nihin ah hin dum ngeitu nih. dungcawmtu a chiah. Tuu ngeitu nih tukhaltu a chiah bantuk tein nihin ah hin a dum chungin a kan cinmi a fale hna hi zohkhentu dingah nihin Hebrew chungah kan rel bantuk tein nihin ah hin Pathian nih kanmah a kan khaltu dingah tlangbawi a kan chiahpiak. Dum ngeitu nih nawn a tuai i ti a tuai i dum chung i a ummi pampar cu ṭha tein a zohkhenh bantuk tein nihin ah hin kan tlangbawi hna le kan siangbawi hna nih nifatin kan nunnak ah hin thlarau le in a thei a par ai dawh mi thlarau le in kar a hlan i a thanmi kan si kho nak hnga caah Pathian bia he nifatin nihin ah hin a kan cawmmi thazaang a kan pek. Nihin Pathian bia a kan chimtu hna kan tlangbawi hna hi nihin a voikhatnak Bible kan relmi chungah khan zoh u law ahohmanh he amah tein tlangbawi ah a cang khomi an um lo. Pathian kawhnak lawnglawng in tlangbawi ah an chuak khawh. Aaron cu Pathian nih a au bantukin Pathian nih a aumi tlangbawi hna an si a kan ti. Nihin ah hin kanmah a kan cawmtu ding, kanmah a kan zohkhentu ding Bawipa nih a kan chiah biami tlangbawi hna le saya hna an hmurka in Pathian bia kan sinah a ra lai. Nihin ah hin Alleluia kan aupimi chingah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Pathian bia cu a nun i a thawn, kam hnih a hami vainam bantukin a si a kan ti. Nihin ah dawtmi Khrihfa u le nau hna, Kan tlangbawi hna le kan saya hna hmurka chungin Pathian bia a rami hi innka kan hun piak si ahcun kan thinlung chung i lung bantukin a hahmi vialte kha a nemter i a rawh cangmi thinlung le a tlau cangmi thinlung vialte kha nihin ah hin Bawipa sinah a kan kirter i Bawipa he a kan tonter ṭhan tiin nihin Hebrew chungin Alleluia kan aupimi chungah khan kan hmuh. Cu si caah dawtmi Khrihfa u le nau hna, nihin ṭhawngṭha kan relmi khi zohṭhan hna u sih. Nannih cu a thar in sermi nan si. A tharmi cu a hlunmi he i fawmh si ahcun a rawk a kan ti. Misurhan a tharmi cu saphaw cua a hlun chungah khan na run si ahcun a pahnih in an rawk lai a ti. Nihin ah hin taksa duhnak le thlarau duhnak cu aa kom kho lo timi a chim duhnak kha a si. Cu si caah nifatin kan nunnak chungah hin atu kan chim bantuk tein kan bawa le kar kan hlannak hi aa lo cio lai lo i aa khat cio lai lo. Mi cheukhat cu Bawipa nih thluachuah a kan pek i a sin kan pi tu. Mi cheukhat cu nihin ah hin sungyatlak le vanchiatnak le zawfahnak he khuaruahhar lungrethei vansan in kan um. Tikah mah kan bawa chungah hin awmina kan ngei i kan rum can zong ah hin kan rumnak nih hin kan thlarau a thiter kho timi philh hlah usih. Kan si a fah tu i zawfahnak kan tawn i piatana a phunphun kan tawn zong ah hin mah piatana nih hin kan thlarau a thiter kho timi zong hi philh hna hlah usih. Cu si caah kan rum ah siseh kan sifah ah siseh mah ka chungah khan control a kan tuahtu le a kan hruaitu cu nihin ah hin Pathian bia a si. Cu si caah dawtmi Khrihfa u le nau hna, nihin ah hin Bawipa nih nifatin kan nunnak chungah thlarau le in a thei a par daw seh, thlarau le in than hna seh tiin tlangbawi hna sinin kanmah kan thlarau cawmnak a kan pekmi tlang dum ngeitu nih nifatin a dum chung in pampar hna cu ti a tui bantuk tein kan tlangbawi le kan saya hna nih Pathian bia he kan thlarau a kan cawm i a kan cawnpiakmi hi thinglung innka hung pia hna u sih law nifatin kan nunnak ah hin Pathian biak nih Pathian bia nih kan nunnak hi control hram seh. Cutin kar kan hlan si ahcun nifatin kan nunnak ah hin Bawipa he aa kommi kan si lai i Khrih hmaikar le Pathian hmaikar ah hin vawlei ai dawhtertu nihin ah hin a thei a par ai dawtmi zumtu Khrihfa kan si lai. Cu si caah RVA service chungin kan siangbawi hna kan saya hna nih Pathian bia a kan cawnpiakmi hna hi kanmah zong nih ngai hna u sih. Like pe pia hna u sih, share pia hna u sih. Like kan peknak thawngin nifatin Pathian bia kan sin ah a ra lai. Share kan tuahnak thawngin Pathian ṭhawngṭha bia a chimtu hna khi kan bawmh hna i Pathian ṭhawngṭha kan phuan ve a si. Nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i kan chim kan relmi te Bawipa a hna tla mi te um si le pakhat cio kan nunnak caah a thar in thluachuahnak kan pe bia hram ko seh.